Eno medo ngulie keyie bu ta ze di vor nko va pelezhütuo. Süsie diekepu kenieu Eno Neisevituo Sorhie. U puotei se lalietuo, süsie kethezie die, Eno Keneidel Kevin Rote, Treasurer Ura Academy Rüpfhünuo, u puotei selie, isidi nko keze kehou votuo. Kehou mhatho kekreiko chü voketa mhodzü, nko krü chükeba, u Angamimia krü chükeba, mu u krütamia, Eno, kepethau Eno Keneilesa Neikha bu, puo tsie nko General Secretary Angami Public Organization nu General Secretary chü ba mu, puo bu nko Ura Academy miu petushülietuo. Chalieko, mi se khoshülie. N pezie kepethau. Süsie tsie, mha kehoupuo shierei Kepenuopfü chatha mu kekhro se moro, mhapuorei chülie kenjü, sükemhie di, nko kepethau Pastor Eno Medohü Kezo, Chakhesang Christian Revival Church, Upper PWD Kohima nu pastor chükebau bu, ketho die kephrü mu kecha tei hau selietuo. Therietho nu, zapu zayie, thetse therhu pete pie, rheiketuo Niepuu Jihova tsüshüya. Siro, a thuo a sü nunu, mu u kehou ko Upper PWD nu keba peteko sünu, kenei se di vorkelie pete kelushüya. Uko krotho krütau therhukepfü kehou keseu, siro u pethashütuo vorkeba u kepethamia, krotho kesemia, u krünuo, u kezemia pete. Puotei kevi hau pie a ketsüko la, nieko pezie we, ikecü se di petsoshüya. Ketho die kephrü mu kecha iba zü la, a ketho die puo phrüshütuo. Johan thupie uko petsokeshü. Johan Dieliekeviu thuthe 15 khusokhu 5 nu. A kube bou zo, nieko we puo coko zo. Kehoupuorei a nu ba, mu a puo nu bakezhamia u si vü philieya. Kekreilamonyü a sa mo di, nieko mhapuorei chülie kenjü zo. Ketho die sidi u ki pushü we, ikecü la, uko kehou krotho kekreikecü nu tuo rei, pete Jisu geinu keze kehou kikru puo chüte. Mu sikecü la, keze kecha chükecü mhodzü a mha puo nieko ki pu mu cha nyü zü liro, Nagamia donu u Tenyimia ha u keneitho puo. Derei Ukepenuopfü rüsuo pfhükecü nu, mia ki u dovi kuo sashü moro kehoukecü, uko cierei tuoshü moro u nou sekecü puo ba ho. Mu sikecü la, Niepuu zha nhie ha, u tuo u kehou nu vo kehou meliecie. Niepuu liethokecü nu, u mese u zha phir zhü nu, uko pete u zha kevimia chüshüketuo la. Tsiu va, Tenyidie Pederüchü va 56 hau nu, uko rei, Ukepenuopfü sa moro, Jisu sa mo liro, themia mhapuorei chü, u nou mvülie mo, khrielie mo, u nou kerü, u kenei ngulie mo, isikecü la, Jihova pelelie mu u hie chü di, Ukepenuopfü pfhü pesülie thenyü, ikecü pie nieko chie sashüya we. keze di Jihova tsheshü. Tsaliko khu 150 verse 6 nu, khuso 6 nu pukecü, u keha kenei khe bu Jihova tshelie, nie Jihova tshelie idi pukeshü la. Uko pete keze kere Jihova tsheshü di a bu uko mhathochieko la kecha chütuo me. Jihova tshe, Jihova tshe, Jihova tshe. Kekhrie Niepuu a Jihova, mha pete pethe pelhoukeshüko donu, themia nuou pie n keneitho, n kekhrietho chü di, n thuo n rheiu nunu hieko chü rheikeshüko la n pezie we. Thie, kijü nu seyie puorhei kekrü reikecü ketuo nu, Tenyimia ha bu rei seyie kevi puo, n zhorüli keviko pele mu penuo tei vü di, hie krü hie pfutsamia bu keyie se di thie vor hieko tsokeshü thejako la rei n pezie we. Niepuu a Jihova, hieko thie vor haki ha, kese kengu di, pederüchü puo hau geinu, hie Tenyimia kikruko bu, kezevikuo, kenourhekuo, n kepele nu vi kechülie morokesuo, mu sü geinu no mhasi pie n nuonuo themia kecüko, hieko zhorüli, hieko diepu dieshüko bu, zivikuo, n medo neiu chü pezha pekralieketuo, nunyü kerükrüu pie, krütamia tsü, krütamia bu si di, thie, kehou hau kese kevorko peteko la n pezie we. Hie krü hie krüta chü di krotho hau sede kevor, thie ketso, uko geinu n thejau keyie kevorko pete la rei n pezie. Niepuu hieko bu, hieko thuo hieko mhasiu peleta hie, hieko kevi kekuo kisükinyiko peleta hie, derei mha kehoupuo nu rei n sa phrülie liro, n ze keperolie liro, hieko si vülietuo. Mu no ja phipie, hieko tsütuo, hieko seyie, hieko kikruko tsütuo, hieko n die sü pemvü di, tsiedo hie nu thepfu di, n mhodzü nu tha we. Niepuu Jihova, hieko thie teiso hau se di, puo sie puo puo di, mhatho kekreikecü chü votuo mu, no mha hako pete nu n thuo kerieu chülie, hieko cha kethau chülie, hieko kepfhe keyau chülie, idi hieko bu kehouchie hako ha medzi vo, thelau tsolie mu sü geinu, n kekhrie ketsi keviko rükra pesüshülie, n mhasi zhorüli kezhako, le pesüshülie, mu no japie, hieko ketsü dieko, hieko zhorüli hako ha bu mhodzü nu, puo re kethengu puo thepie n rüsuokeshü, n bu lielie keshü mhatho chü lalieketuo la, hieko thie medzi voketuo kehouchie peteko mhojashücie. Kehouchie nu zakiekeshüko mu vor di rünyütuo. U meseu nu, kekhruohi kekhoyashütuo kevor tsüphrü peteko no japie tsü rüchüshü di, a wapu kemevi balie, hie theja ngulie we, hie mha kesa puo silie we, hie neilie we kecü hieko bu n theja se pa, se pa di, hie themiako chü kethepfulie, kijü zieu nu themiako ki rei n za chü pezha salieketuo la, hieko mhatho chü voketuo peteu nu, khruoshü mu n theja khashü nu di, Jisu za se di chashüte we. Amen. Jihova tshe, Jihova tshe, Jihova tshe. Peteko pezie ho. Pastor n pezie, kecha cüko se di nko chatha chükeshü la. Nko program nu thu zo ba kemo, keze mechü keze tsali puo chülie nyü ba. Mu tsali da u dzie nu ba phre mecie süla, keze di tsali khu, Ura Academy tsali da, tsali khu 13, Niepuu die ze di sikecü hau keze di kelilietuo me. Keze tsali khu 13 hau ngulieta pete sie tha di kelishütuo me. Niepuu die ze di, we puo ze ketuo ki, we puo la mha puo rei preilie lho. Puo puo nyi chüya ro, puo u ze si baya, puo pelekelie kieko si zo. Puo die ze di, puo pele si tuo ro, kehou ra puo vo zo rei, u tsükuta lho zo. U mhatho re zo rei, nu sorei hielie ro, u shürhei zhakra ngulie zotuo. Nu zie rei kieka rei, u thesuo rei zie rei, hielie ro Khrista ja u tsüya. Puo die ze di, puo pele si tuo ro, kehou ra puo vo zo rei, u tsükuta lho zo. We puo u kekhrie dze, sikecü tsolie lho, u thuo u khapreshü kemochie, puo kepuko chütuo, puo kepu ra votuo, chü zeya ro michielie lho. Puo die ze di, puo pele si tuo ro, kehou ra puo vo zo rei, u tsükuta lho zo. Nieko pezie ba la lievite. Tsie, puotei kedo puo se di kenei sie huoyo chüshünyü tha. Program nko mhathochie Ura Academy rüpfhünuoko kese kevo ki, mhathochie meho kevo ki, mia kro puo mengu di uko bu vor di ketarhoshü tsiu, japie ketsü nu di, mu kehou va pelheshü nu di, kiekeshü ki, u nei sie zo di, hieko kholie, mu hieko kitsatie mhapuorei se nieko tsü lakelie puo mo derei, Kepenuopfü bu japie nieko tsücie kecü se u kecha mu u kemengu we. Mu tsie hieko kenei zasi kecüyo puo, mha kecüyo puo, nieko pezie we kecüyo puo chüshü nyü kecü chü tha. Therieu liro Kehou mhathochie hau nu ketho die kephrü mu kecha tei sekeshü Pastor Eno Medohü Kezo, no n pezie rei va puo sie thashü di, mha kecüyo puo rei pielietuo mu. Süsie, vor di nko tarhoshütuo keba diekepu puou, Eno Kenyilesa Nyikha, General Secretary, Angami Public Organization, kepethau no n pezie rei va puo sie thashü di, mha kecüyo puo pielietuo mu. Süsie diekepu kenieu, kepethau Eno Neisevituo Sorhie, kepethau n pezie rei va puo sie thashütuo mu. Süsie u tsiepfumia chüpie, nko va pelheshütuo di vorkeba, Eno Medongulie Keyie mu puo kezeko, süla Eno Medongulie Keyie no n pezie rei va puo sie tha di, n krotho za nunu mha kecüyo puo pielietuo mu. Tsie kenei shie teiu bu, tsüke hanu tsi za thatatuo. Sidi diekepu kerieu, kepethau Eno Kenyilesa Nyikha, General Secretary, Angami Public Organization bu, sier di puotei selietuo. Puotei kevi hau la, therietho nu thechü therhu pete pie Ukepenuopfü tsüshüyawe. Thie kehou se kethau siro program nu za kebako, tsiu kepethamiako, kepethamiapfüko, süsie u dzüreno rei vor bakecü ngu ba. Kenei pese di pete petsoshüwe. Bahurei nko Rüpfhünuo, Ura Academy Rüpfhünuo krothoko kesekoe vor di a ze kese di a bu puotei huo vor di seshücie kecü a pele vor. Mu u mese rei ba zo, derei u kitsa nu kedipuo se kezatuo puta u thachü ba phikecü la, a sü le di, uko pfhekhole re se, derei vi mo zo shierei, kepethamia puorei chü vor leshüki nu, süse party nko APO nu tse u Angamimiako, Angami u pele di, u bu phichümia le chüshücie idi bakecü sü ukoe General Secretary APO capacity nunu rei vor a rüchüketa la, süko pele lata, a sidi puotei hauha thie se thate ho. A Tenyidie se pethatuo tha mo. Thedzü voketa doki puo, Kohima College nu kepetha rei chü derei, a mhasi Tenyidie matric ketso, class 10 ketso phrü di kebamia puo zo. Derei süteiki u Tenyidie rei MA chüliekecü Ura Academy thuo, sidi certificate kro puo chü di bakecü sü moliro formal education, master degree chükelie ba mo lo. Mu Ura Academy nu bakecü mia kro puo, a history MA chülie di ba, sizüla MA History chülie di kebako bu rei vor khashünu di, sorry, vor di kepetha interview post ba mu sünu khashüzhie di puketa la, süsü rei le di, u mhasi ba mo derei sü le di vo, u ki kepu u request shüketa sü vo sa, u kezemia kropuo rei vor sidi hieko interview nu vor derei puo lo u thachü nyi derei a bu rei puotei huo keze u Tenyidie rei pethaliekevi puotei khashü derei pukeshü kemhie u kephrünuomia kropuo ngu ba, tse uko mhasi ketho pfhüle, MA, BA, MA, sümonyü doctorate rei chülie di vor mhasi ketho Tenyidie, mhasi ketho sü pfhülie di vor kepetha chü bataketa puo rei ngushü di u nei tha. Süla Tenyidie rei ha nko lekesa nko Chakhesang mu Angami sie kekreimia nko tribe kekrei kedipuo Tenyimia kecü vor ba shi a sü si mo. Derei u tribe puo nu, Angami nu thuo zo shie rüna puo ki u de kreiza, zaza di nko si ba. Angami donu zo shierei South tsateko, Southern tsateko, ker di Northern tsateko die sirei, mu silie moto zhü die kro puorei baya, sükemhie Northernko rei sükemhie tuo. Süla nko Angami donu thuo zo hai ba, u Tenyimia ikeba süko sü kezhüta zo, nko die kekrei phreta, derei keze common language puo ba morokesuo, sü kele phichümiako, mhakesimiako, hau la, nko Ura Academy hau ha rei peseshü di, mhachü vorkebako la, mu mhachü kekra nu mhachü khrieliekeba süsü rei ngushü di u nei bawe. Nko Rüpfhünuo ikeshü a vor di kepekro rei leya mo di thedzeko ketso ba zhü. Ketho donu Rüpfhünuo, Ura Academy Rüpfhünuo ha hu mu tha master degree chükelieko, tse phrüpie dze ba zhüko mo di phrüchülie di bata zhüko, süko se Rüpfhünuo ikecü group sü se di krotho sünu bakecü a sü sishü. Mhakesimia kekra bate we mu nko Rüpfhünuo ikeshü ki, Rüpfhünuo süpahi u seyie donu kemerhüthoko, kemecethoko, mha kehoupuorei chüliekevi tei sünu baketako te. Süla thie nko phrülie di baketako hauha le kemesi sü morokesuo, a khinhie ketso keba, Chakhesangmia mu Angamimia mho Tenyimia kecü, nie kedipuo vor di nko member chü ba shi, a sü ketsoshü. Thie Tenyimia ikeshü ki, nko tribe kerü ba, Nagaland nu la lerüsümta tribe pengou ba. Süla Rüpfhünuo, Ura Academy Rüpfhünuo hau nu member kekrei, Chakhesang mu Angamia sie member kedipuo ba shi, nko süsü rei thie ketsoshü ro, nko ketsoshü ro vituo. Tenyimia, nko ancestry, krüpuo nunu lhou vorkecü nko sü si. Derei khinhie pukeshü kemhie di, rüyie rüyie di lhou vorkecü, nko tribe puo nu zo shie u die kekrei phi bate. Süla tribe kekreikrei zo nu vo sü mo tha kekrei se voketa, kedie silie mo baketa, süsü ngushü bate. Süla Tenyidie isü mu mo tha thie u Tenyimia tribe kerüko diete, Süla, nko kedipuo le tha shi, thie rüpfhünuoko, mhachülie keviko, tuoshülie keviko, rhüshülie keviko, krothote. Süla, thie, nko vorkebako chieshüya. Thie huomia mhasilie di, u kam kashürei chü batatuo. Derei huomia uthuo u tho kekreikrei di balie vi, u family rei neitalie vi, derei krotho hauha vor di puotei puo nu teicie puo nu keze, keseshü, kengushü, keze kehou di khaketa süsü u kelekie rünu mo. Süla krotho hauha huomia rhüshütuo, derei petaketuo süsü krotho di nhie süsü le. Mu nko bahurei, nko Tenyimia Union Nagaland a tsü va, vo Shilloi Lake nu Executive Body Meeting, TUN, si ba, Tenyimia Union Nagaland. Shilloi Lake nunu executive meeting ba. Mu hieko zha se sünu bate kehou ba. Die kepuko shierei u nunyü morei nunyü die kezakecüko shierei share mu a Tenyidie pulie mote, süla Nagamese nu putatuo, morei kekhrie die nunu putatuo, Tenyimia nuonuoko vor kengu ba, derei nko kede silie mote. Hauha, nko Tenyidie hau nunu nko chü kemo la sü mo liro, nko hauha keze puo chü di, sikemoko bu rei si volie morokesuo. Nko süsü, nko mese bate. Mu sizüla, hauha silie mo liro, thedzeu pu keyie keyie tuo di, Tenyimia nuonuoko, Tenyimia nuo tuo di, nko süsü hasie, kesi mota rei si mote. Süla, thie Tenyidie hauha se di, si mo di bakecü ra, kimhie di se vo petsoshüta, kimhie di se vo pethashüta, ikecü, mharhü hakoha, thie, nko, Ura Academy rüpfhünuoko mese ba a süsü, pese di nieko chieshü. Thiecü, a puo kepetha chü vor LP school nu. Sizüla 1970s kiko ta lievi. Mo sümhodzü za rei te shi, derei a teiciu le tuo le mote. Government policy nunu adult education sidi. Thiedzü leshü phrülie moketako bu miapuo bu rei leshü si mo di balhokecü. Sünunu school education khro nunu night school kemhie di sü pie rünako nu khashü vor. Mu a puoe leshüki nu LP school nu kepetha chü zo sü puo se vor di puo peleshü mu puo theva. U dzüremiako rei lievi, u krünuo huo rei lievi, derei mhasi nunyü, mhasilie kecü nunyü hauha se vor di themiako, keriekiko, u petsolie mota. Thiedzü u krünuoko mhasi mo shierei, lenu mhathoko chülie liro, süsü u vakra chülieketuo. Kemerü sü nunu, leshü mhasi sü pese di pethalie moketa la, themia kekra rei leshü rei silie mo di baketa teipuo nu. Government-e puo policy sümhie zo puo se vor sü, mu theva, sü theva zenu uko petha vor. Mu a ngukecü bahurei, thenupfümia lako, themia kekra sünunu Bible phrüshülie, tsali khuko silie, sidi u nei keba mu kepezie rei pese di pukeba süko sürei ngu. Süsie, u dzüriemia kro puo, kikemhie di thiedzü kepethamiako, themia bu mhasilie nyü di, themiako ki pu shikecü dze kro puorei pushü, mu mia kro puo a ki rei pu di, n puo kitiekinu kiko nu le di, vor di u nuonuo kecü pie leshüki nu khashücie, vor di leshü phrüliecie, nieko ha se kemengatatuo kecü, dzeko pu di situokecü, dze süko sürei u ki pu ba. Mu ketho we, thie nko mhasilie di baketako, nko mesete, nko thuo kesiko thuo kepu mu kepu la ba di, hauha puo thela, kia votuo shi si mo, derei, kesiko sikemoko pethazhü teiu nu parte nhie, tuo sü morosuozhü teiu nu par bate nhie, a süsü le di se u krotho hauha bu leshücie ikecü süsü chü. Kekreilamonyü a silo elect nunu ta kekhe la pate derei sünu hieko kerüchü ba di a mota zo le ha nko Tenyimia iba di nko tephrie die chü, Nagamese chü, Tenyidie, English kekra dieko chü ba zo haha puotou mote le. Mu nko common language Tenyidie hauha si morosuote le ikecü hieko süsü rei kerüchü. Derei sümia pfüta shüta, sümia se vo petso shüta, sümia petha sü morosuote ga, nunyü hauha thie Ura Academy rüpfhünuoko krotho mesete nhie a süsü le di pu tha ho. Mu nko government rübei pele bata mo di, nko rei nko zha chüshüle, nko Tenyidie nu sacrifice sü a chü lelie mote ho derei, nko zhatsa rei nko rei nko sacrifice sü morokesuo sünu rei bate nhie. No kambo pfhülie di sünunu Tenyidie petha balie vi. Derei sü mia n zha khrüpie no petha bate. Derei sünunu n tei ho ngulie di parlie liro, tuo vo sü n sacrifice chü di vo sikemoko petha morokesuo süsü mengu ba. Nko, a süla, vo kehou krothoko mehoshü mu mo tha. Nko, dieliekevi siliekemoko ki, vo zhapu sü morosuote, missionary kecü sü morosuote iba, mha kevitho, molie kenjü ba zo, derei thie, Ura Academy hau nu ha Tenyidie sikemoko ki, sübonyü zhapu chüta, sümia kecü shüta, sümia tuo shütuo ga, nko süsü rei, nko chie ba nhie, a kecü süsü rei le. Mu sizüla, thie, dzüteiu nu, liro, gari rei tuo mo di, phichümiako, u krünuoko, u pfutsanuoko kropuo rüna puo nunu rüna puo rüyie di teiso kezha kekra rei vo di, dieliekevi rei petha, leshü mhasi rei petha, ikecü dzeko süko sü nko kehoupuorei si ba. Tse, cha peteko, rüna peteko nu cha kemevi bate. Nko zha tie pengou puo, zha thepfü kerü puo program chülie di vo, camp rei chü di, theva a khinhie, night school dze pu ba, derei, theva zo shierei, vo di, leshü, Tenyidie sinyü kebako, keke ngulie di, basic kro rei uko pethashü. Material kro rei ba ro süse, u kezapie uko tsüshü di. Nko, puo sede, sükemhie kro puo, nieko thiedzü chü vor nhie mu, derei morei chü ba nhie mu di a si tsü mote keta la. Süsü, a nunyü, süsü se kezashü. Mu chütuo ro, süsü chülie vi ba, tse nko gari rei bate, u thuo u ration, u bedding rei pfü di, vo di, zha huoyo se morokesuo ra, sümia Tenyidie sinyü ba, derei kepetha jüte ga, süko rüna süko nu vo di, nko süko sü petsoshü morosuote nhie. Moliro Tenyimia i ba di, Nagamese kerüchü, English se kerüchü keba hauha rünu mo sekecü puote, mu artificial se di nko Tenyimia di vor keze kengu kebakecü kemhie puo ngukeshü la, hauha pese di, thie kikemhie di u Tenyidie hauha se di keza puo morosuote ga, keyie shü morosuote ga ikecü hauha pese kezashü. Mu themia rei si mo, rüna rei si mo, derei nko TUN kehou hauha nu, Tenyimia Union kehou hau nunu, mia puoe pu parketa la, thie zü kereki za mecie, derei Tenyidie se morosuota di government ki cha cha di Tenyidie kepetha puo ketseshü nu di, uko ketsepie uko tsüshü. Sünu vo kepetha chü ba di, sübo shi, süla a themia si mo ho, mhale kekrüta hi kehou rei. Derei mia si di pu baketa la, mhakesimia puo ta meciete, kepetha chü vor. Government-e puo appoint chüpie Tenyidie pethaketuo la rüna sünu khashü. Derei kenuo za puo transferred with post sidi Tenyidie kepetha jü lakecü dze süsü pu di rünu mo keba dze süsü sishü. Thie u va kra tsü morokesuo ba we. Derei Tenyidie hauha bu meyielietuo ro thie uthuo u transfer puo chalie vi, derei transfer with post. Kekreilamonyü rüna sünu themiakoe, hie Tenyidie sinyü le, hie nuonuo bu Tenyidie sinyü le ikecü la government ki post sü cha vorshü. Derei mia puoe kepetha chülie mota puoe puo convenient nunu transfer with post. Post ba mote, kepetha jü di tse sükemhie kro puo se di, nko thachü hakemhie zo kro puo pu baketa süsü se di, a sikecü la, mia pu thatakecü la, a süsü pese di kezashü ho, kehoupuorei hanu ba mo le vi, derei süsü le menuo moro hasirei, haitaliekevi ba, mu süla nko rüpfhünuo hakoha rei le di, le terü di, hase hakemhieko chüsuote. Government ki kedipuo chülie vi ba shi, government bu kedipuo chülho shi, ikecü hakoha mharhü hako rei se par di nko keze mhachü morosuote we. Nko u kele kedipuo le ba shi, süko se di, süko sü kezashü mu bahurei APO za se di a bu vokecü la, thie u APO nunyü kezhatho mu motha. Themia kekra thedzü si ba mecie. Krotho kekreikrei ketsoko zo shierei, u APO iketa la süsü, APO isü ro sü, a Tenyimia pete la rei pu ba ho. Mu nko krotho pete rei ze kese vota zhie, kehou nu zo shierei krotho kekreikrei kecü, denomination kekreikrei kecüko ki rei keze di kehou pedi se di si vorzhie. Puotei puo vorliro, themia u kelekezhakeshüko süko se di, thie Angamimia mharhü sikecü puo se parketuo sünu ba. Nko tse kedipuo la kemichietho puo se ba ga, thie IBIs, illegal Bangladeshi immigrants. Hakoha vor di nko kishükinyiko, kishükinyi rübei mo thedo kesuo kekra rei shülie di, nko pekashü baketa, nko süsü ngu ba. Thie ukoe kitamia chü di ler, nko chale chükecü meseu, thie nko kijü niepumiau di vo uko chale chü baketa themia kekra rei bate. U khriesa rübei monyü, u pfüno rüko kevithoko zo shierei, kemichie kelhou nu lhou baketa süsü ngu bate. Mha kesuo ikecüko thiedzü siyakemo, nko donu thiyakecü pete rei tse süko pete mhatho puo kemo kemhie di sükoe süki raka selie di nko penyiletaketuo sütha puo nu ngu bataketa la. Thie APO rei nunyü hau se di nko mechü keze kerüchüshü sidi mhatho hako sü vo zhie. Nko tse Manipur nu Nagamia mu Kukimia terhü chü keba pete si ba. Derei nko terhü chü di situo ikecü derei ba mo. Derei nko rüli di kimhie di uko bu nko kijü hanu ler di nko kekha bate shi, economically, especially, sidi baketa hauha ngu bate. Mu sizü la, nko hanu tuo parshü morosuote, khriekesamiako bu kimhie di par di, uko thau nu la parlie morosuo shi kecü hakoha kepu di si ba. Va puo nu uko holie kenjüte. Thie uko Muslimko thenyi kezhatho puo kehou rei si ba ngu ba mecie, nko tam pfüthe di vorkecüko duka kekra kha baketa süsü ngushü. Derei duka ki kha khrükebako zo shierei Hindumia rei kekra rei batuo. La u themia kidi ler hako hanu ha u vakra tsükecü nu morei theli thekecü hanu ha lelie mo ba di shi, derei puotei puo vortuo thie theli kechüko shierei, u tsü nuonuoko shierei, u siezo nuoko zo shierei, u nou hüpie u bu ler di lhitholie mhachü hako nu ha lelie mo liro puo kerüsetuo ba. Hanu zü puo tse nko Muslim si ba. Mu hakoha, hio kineu penyi sa lhote le. Nu, nieko kiu khali süsü morosuo iliro, uko tuota ro, hanu zü puo khali süsü liro, thie u themia le di, uko kinyi di sekebako, nko sü va khalie vi me? Question kezhatho puo sü ba. U themia tuo parlie mo liro, kinyi pumia shierei, u va, u kevitho, u sükiraka, u kinyi süsü pese di kiu chüshü di, hanunu u rei u vakra tsütuo ikecü kele nunu ki rei chü ba. Hanu zü puo, nko mharhü puo medzi di tuota ro, u themia la ler di sünu pebalie mo liro, süsü rei puo kele, puo kerei kekra rei ngu ba. Derei kehoupuorei thie a khinhie pukeba kemhie mha kesithoko lakote, sizüla nko hauha kitiekinu u siezedzürie uthuo u circle kekreikecü nu zo shierei hakoha le di kerüchü balie ro video ikecü sü se di pete ki pushüya ho. Mu pu ba la, mha kekra nu u Tenyidie hauha, u thachü kekra ba zü la, mhakesimiako donu vo di Tenyidie kehoupuo nu vo di Tenyidie rei pu kekrü sewalie vi derei kekrü ba zo shierei süsü a pejota hiecie ikecü sü se di nieko ki chashü. Mu a khinhie pukeshü kemhie program chülie we, huomia mia krünuo rei chü batalie vi, derei khriekesamia rei batuo. Süla mia die pengou puo keze kechelie di a khinhie pukeshü kemhie. Tuo voliecie sidi. Huomia tuoshütuo, huomia mha rei khapie se di u meza rei chüshü di u bu tuoliekevi nu rei batuo. Sizüla, nko süsü, bahurei rüpfhünuo krotho hauha bu süsü le bishücie ikecü a süsü se nieko ki chashüya. Mu vo di rüna remote, a pu lo, Meluri district nu vo rüna kepethetho nu zo shierei phichümiako Tenyidie pu ba, da khriekesamiako die pu tuo mote, Tenyidie pu tuo mote sizüla, thie vo nko ba me ba di pethalie kenjütuo. Derei tuo hi voshü di rüna puo nu Tenyidie sikecü phichümia sürei ba liro, thekhrie puo nu puo kaza 400, 500 rei chüpie puo tsüshü di puo bu ba do puorei pie rüna nu nhicuko pethaliekevi puo cha süsü chülie ro, kidirei u nei tuo shi mu, a mhanu zü puo süsü chütuo liro, a rei, a zatsa, a rakanyü 50 khashü di nko süse seed money chülie di dodzü rei shücie ikecü a süse di nieko ki chashüzie ho, pete pezie. Kepethau n pezie, no krotho-u la viketuo cako pushü mu krotho-u chiekeshü la n pezie. Tsiu sizomonyü n krotho-u nunyü ko shierei se vor kepukeshü cako la rei n pezie we. Tsie teiu nu liro u tsie pumia u puo, eno Medongulie Keyie bu ta ze di vor di nko mhodzü, nko tsie puotei khapie uko tsüshüzie mu uko bu tsie puotei selietatuo. Nieko pezie we, u tsiepfumia tsali kezivi mu puoca kezivi tsüko se vorkelie di nko kehou va pelhekeshü la nieko pezie we. Tsie teiu nu liro diekepu kenieu lerta zhie mu diekepu kenieu nu, kepethau Eno Neisivituo Sorhie bu vor di u Tenyidie la puo nunyü kropuo kepushükelie chülietuo. Kepethau puotei khapie n tsüshüzhie. Teiso vi we. Theru pfükeshü kehou keseu mu cie Ura Academy rüpfhünuo president chü kebau, süsie puo ze di kejie se di mhachü kebako pete. Siro thie Ura Academy la nie nu ketho chü di ler keze ki krükro hanu kepekro keba pete. A diepu tsü metsi vo Mokokchung pu zü rei a nei latateya süla Mokokchung dze rei huo sa pu sa morosuote. A diepuko nu va do vo süko nu dotata rei si mo. Americamia missionarykoe teicie 18 mu thela ki mu teicie 19 therie ki ketso. U Nagamia la dieu pfhüpie uko tsüshü. Ketholeshü mu kelakelie zapu chüpie uko tsü. Aomia ro teicie 10 mese leshü mhasi nu mu ketholeshü nu uko ki phichü, uko kevi ba phi. Reverend Clark-e vo Aomia kijü nu ba kerietho liro Molungyimsen. Thechü hau liro cü Changkikong Range nu rüna thela tho puo, Tuli rünau ze kepetsu. Thiedzü teiu nu thedze pu zü mhie zü sie phicha thuo chü di rüve tuoyakezha ki za kenie cha tuo baya shie. Sibsagar nunu Molungkimong nu vor za kenie baya, tuotaya. Mu thechü hau liro Aomia die nu die kenie ba, die puo liro Mongsen, sü liro die kereu, mu die kerüu liro Jungli. Molungyimsen nu rüna nu die puyakezha liro Jungli nunu die puya, uko die hau seya. Süla leshü thu par zo pete Jungli nunu uko leshü thu se tuote. Aomia rüna rei uko kemhie di rüna puo sie puo puo di u phephra kekrei zaza kecü süsü nyi. Derei kro puo liro si puo to zü si zü silie re se zü kecü kro puo ba. Ba hurei Changkimia die, Umamia die, mu Longkhum die hako ro die re se, uko la die kere se puo. Hakemhie di uko die kerüu se di Molungkimong nu ba zü teiki thechü tsü liro Assam penuota mu süla uko rü keba chükedi se Impur nu vor, Impur ro hau rüna mo, hau ro thechü za puo. Mu thechü haki a liro Aomia rüna mecuo ki puo ta zü la uko vor hanunu ba di uko mhatho chü. Thiedzü Mokokchung nu keba ki va puo phichümia Mongsen rüna kelhoumia puo, die kereu puo zü kelhoumia puo ze kese di kerüchü keba ki Ura tie dze mhie di uko rei die kekrei zü uthuo rünamia die nu die leshü thulata nyü ba mo ki shie di ketso. Uramia die hau ketuo mhie tuo ha nuoko die kekrei puo sa se la par di leshü da chü zü le ma di khunhie puo tsü keva shi zhie ki phichü sü ro die kezha puo pu. Americamia missionarykoe vo kijü kekrei zü tie nu dzü kedi kezei, chü kekhrie kezei, mu terhü pfü pha pfü di vor, uko la dieliekevi pie uko pethashü, leshü thupie uko tsüshü, Uko hanunu mhasilie, süla hie Hieramia zozü a, mhapuorei chü di, die leshüda kenie, leshü khu kenie se par di mhachütuo zü, die kenie se par di mhachütuo zü sü, le mo ho, sidi pu. Süsü, die kezha puo zü we sü letuoya. Uko dze nu mo ha la vo liro, nieko thedze hako si phre di jürei, mhakro pu kemezhü sü nyü zü la pu tate. Uko dze mo ho vo liro, uko ro kekramia teicie 1832 ki u kijü pfü the vorte. Süsie u ze kemecha terhü chü di situo. Derei mha kipuo nu rei dieu rhupie uko tsütuokecü sü chü mo. Kelakelie dze pie uko pethashütuokecü sü chü mo zo. Derei mission, America missionary vorkelie ze nu mha hako sede. Reverend C.D. Kine vor kehira balie teicie 6 puo zie balie mo. Süsie Rivenburg-e Mokokchung nu khor mu themia hau teicie 36 u Tenyimia ze lhoushü di puo kevitho-u se uko tsüshü. Süsie Supplee ha mu Reverend Tenku sümia la vor di uko Tenyidie ketso kemeciepie hai morosuo le kecü süsü ketso pie uko tsüshü. Sizüla uko teicie 1939 cie diemvü hou dowe Tenku tuo chü sede shükecü uko sü kepu baya. Mha kezha puo chüpie uko tsüshükecü uko sü lekecü mese. Tenyidie ha chürü mo se di chüpie uko tsü zo. Tsiedo kinu, tsiedo nu haitsü puo chütuo sie mha kipuo nu chü se parlie kenjü. Mia vi thor mu mha kekra nu uko chü kepevikeshü la mha kevi chüpie uko tsü la uko mia thezie ba zhü uko rei. Mia kro puo, u Tenyidie se, ai, tsü sü kehi die te, idi sikecü rei pu zhü shiya, derei si zo mo ho, nieko ho le kemetsü se morosuo. Themia bu ho le kemetsülie morosuo. Kehimia rei thinuo die ba, thinuo dieko nu puo mephra kekreikecü nyi. Derei hie kehimia kecü, tsiedo, tsie uko nieko mechü die, Tenyidie ho se pekrata di, u thuo mephra kekreikecü pu petsate. Süla haitsü puo la rei uko kehi die tsü le bata ki si zü puo rei leya. Derei kehi die tsü mo di kekramia chükeshü, pfhüpie uko tsükeshü, dieu zokecü sü, themiako bu sü lelie zhü. Mia kro puo pu zhü, aish, kediu pie di, Tenyi u dieu jütatuo mu, idi lekecü yo sekecü kro puo rei ba, derei dieu jütalie vi. Dieu pu mo do tsü kepu themia jüta sü, dieu jüte mu sü. Kepethau Shürhozelie, Tenyidie seminar va 52 nu pukecü, vo South America nu Tenyidie die jüketa kro puo pupie uko thakie chüshü. A, nieko pete rei puo se u krüta shie, puo ro u krüta rei zo mo di a la zo liro, siedzekesimia puo kecü leya. U ze kese zhü ki, mha kevi kekra pupie u tsüshüya zhü la. Puo pu zhü South America nu die kekra jüte zhie, mu khriekesamiako u ra vo mota, u ra khie nuko ro, phichümiako ro, tuo mo theta mo dieu pu mo di dieu jüta zhü kekra ba ho, idi süsü pue. Die hayo ha a nu kekra le situoya. Situo di khunhie puo, Kesonyü Hume, IAS vor kehimia panchayat nu die pu zhü puo nu, uko dieu ha jüliekevi kemichie nu ba ho ikecü süsü pue. Süla hau nu mhale pesü se di hei die ha süsü sitalie vi mu di u thuo le ba. Di thakie kro rei lelie, mu süko se nuo ze kezashünyü. Thiedzü keriekimia, melomia kitsa, leshüda, leshüki nu uko die phrüya, kehouki nu Bible uko dieu seya, tsalida seya, derei khriekesamia shierlie zhü sie u thuo u dieu pu di uko ki Tenyidie mechü dieu pu sa mote, mu si tuo mote. Uko rei uko die si mota, sie uko rei uko dieu si mote. Cü dzülhamia ki za di rei sümhie tuo zo. Thiedzü phichümiako vo ura leshü phrü. Uko ze kepekro di puo chü. Derei dieu pu tuo mote, sidi dieu jüte. Hamhie di, dieue uko nounyü sü mu uko la mha kro puo thepfu zhü mo zhü sie, chü kehie zhü mo zhü sie, dieu jütaliekevi, puo cha ba zo kecü, uko le pie u nounyü sü zhü. N zhü sie n cie ki Tenyidie kepethako vor mha pu zhü, leshü kephrümia, nhicumiako cie leshü phrü nyü mote le, Tenyidie se nyü mote le, icü pue, re thor shie. Rümekhro di chülie lho, re se di chüzhü mese, mu uko sünu si tuoluo. We u kemerü ro, uko Tenyidieu tho, mhapuo chü kesa pie, mhapuo chü pevi pie, u mechü tsüshülie di nhie kecü kemerü ba. Derei Tenyidieu se re di pu phrümeta ro sü, sünu rei cha puo nu, uko bie ketha chü bata zhü süsü lekelie mese. Süsie rei kenyü a mhodzü pukecü diepu mhie. U nuonuoko, mia pfünuo, mia krünuo kemezhüko, cie u kinunu Tenyidie pupie u nuonuo petha mo di, kekra die pupie u nuonuo ze kerüchüte. Sidi par chazou nu, hai a nuowa, u die pulie shi mota ro di puo mho suo puo chüwate. Süu kekrü phi, sita suo, uko kinunu, u die pie u nuonuo petha morosuo bi, tsü hau lelie morosuo. Süsie, Nagamese sü ndu kepethau pfhelie pu zü Nagamese pete nu rühie tuote ho ba u, si tuote. Derei uko thuo uko kijü, uko di bu ki zo zü Nagamese hau khawa morosuo, hau pie mha kemeyieu chüta suokecü süsü, uko se kenunyülie zhü. Derei uko thuo uko donu rei, thenyimia shierei, thepfumia shierei, keseliro Nagamese chü kerüchü khukhuta, mobileko nu ro mobile chü kerüchü khukhuta. Kidi sia shi, hauha u mhokuo puo morei mia ki rükrü zo puo kemhie di haukoha, uko dieu monyü Nagamese pu di kerüchütakecü hauha, uko kethelie morosuokecü, a kele kezhatho ro sü leya. Rüna kro puo, u Tenyidie hau sü, ai, die tsü sü ke kehira kelhou kiko die zo le. Uko thuo u rako die pu se kemeyielie morosuolie di, puo thuo puo ramia die sü phe nu zü puya. Phe nunu n ramia dze mu n ramia die pu hietecie, mechü die puliecie zü sü mo ho. U ra die si morosuo, u thuo die pekrulie morosuo. Aomia puotou mi ndang di, thiedzü ro teicie mepfü sie nu meeting puo chüya mu, sünu ro meeting kemeyietho puo. Die bu die, u ra, kiwemia puotou mi ndang meeting batuo ro sü, kehira kelhouko, kudanu kelhouko, rüna ketuo pete vo di khunhie puo meeting shüya. Mu sünu u kelhou dze, we kediu mhie di rüna chü vor shi, kediu mhie di rüna chülie shi, suomia nie vo rüna chü shi, süko pete phrü pu pe di se pie khrie kesamia ki la shüya. Hakemhie di uko thuo uko dze nu ro, uko rüna ro, uko dze shi, nhicumia zo uko dze, uko rüna dze shi pie vi thor. Uko rei sümhielie vi zo, derei Aomia la par di, chazou la par ro, mechü dieu sie, u ramia die pu latuo zü sü chüya mo. Hakemhie di, uko mia ro mia mechü dieu, kekramia chükeshü rhu di seya zü la, uko rei hau selie morosuokecü, a sü se nuko ze kezashüzhie. A thie mhatsa kenie se di u rüpfhünuoko chieshüya. Nieko hako chü bata mecie, derei a kele ki vor nuo pha nieko si ketso mota zü la hau, hai tsü puorei chü ro ki si kecü puo sü. U krütamia phichümiako vor di Ura Academy nu die pu zi uko nunu kekra puotsa sü se zü kekra pushüya. Süko donu mia kro puo nunu ro, vo di rünako nu rei seminar rei chücie, icü ketso rei mengu. Uko vo seminar chüketuo süsü, uko la puo kere nyi kekra nyiya mecie. Derei nuo khrie kesako chie kenyü ro, uko music concert chü khe, teikeso ki vo rüna huo nu music concert chü di, u die rei, u tsali rei, u themia rei chü kemeyie shü khe kecü süsü menguya. Thiedzü va puo, a Mokokchung nu keba ki Khudu station nunu kinu khozhie ru, kho pa cha tsü ki puo nu metha nelie tsalie khupie kemerie chüwa tsü shi. Ei, mia rei uko tsaliu neiya ha, sidi a sü le di kho a zemia puo ki pushü, ro a zeu sü ro, eish, vo Itanagar nu tsali keze kese kiko nu, uko tsali metha nelie tsali khupie kepfhesi mo ba zo ro idi pu. Puotsau we mia uko tsali mia neite, süla tsali geinu rei u dieu keyielie vi, sikecü a sü leya. Süla uko teiso liro nieko music concert vo di rüna huo nu chüshü liro vituo. N dieu Chakhesangmia pfü puo ker diepu zü nu puo rhie chü di diepu pie uko pesi, uko kepezie pu se. Tsükemhieko nu tsü uko tsiedo thepfhe the vi thor tsü bate, u kelhou zivi thor, u mhaphruo vi thor tsü bate. Süko bu vo tsali chüshü, posture rei da vo shü zorei sürei sü, uko nei phituo kecü a thuo a nunu sicü puo le di uko n dieu diepu kesepfü rüli le di a mha süko sü leya. Siro, uko tsali chü tuota zü shie, vo tsali chü tuota shie, thiedzü phichümiako, u nie u krünuoko tsali kropuorei chü zo morosuote ho kecü sü se di, leshü. Thie chüthie sakhrie, tei sakhrie, hau puo pfhe vi thor, puo rhei rei zivi thor, süsie puo tsali chüya. GB Jasokie tsali ba thor, Doctor Belho, T Belho puo tsali ba phi, LD Phehuo, thenu hapfü rei puo tsali kekra ba, Ruth Belho rei puo tsali kekra ba, hamhie di kehimia ketuo sielie pie nyü rei thiedzü gei zo kecü shiya. Süsie thepfulhou tsü rei di puo tsali kekra, kezivi kekra ba. Hako pie u sie petie la shü khe, bu uko tsali rei chü kemeyie shü, uko rei chü kemeyie shü mu, uko rei, uko ze, uko chü kemeyielie, u chü kemeyielie khe kecü a nu kenjü sü tsa puo. Tsa kenieu ro, uko media divisionko hako bata kecü sü dze kepu mu kepu we tsü shie. Derei uko short film, merhi kedzüko puo, thedze kevi rülie, khriesarümia u lheu lhou kezivi pfhülie di, hako rhüshü zü sie, mia uko die dodzü nyü ta zotuo le. Hau Hindi film do chü di, mia do chükecü la rei sorry mhapuorei kekrü mo, u dieu se puliekelie sie rei zo. Nieko le Hindi film nu kemhie, tsiedo Dimapur nu Dream Unlimited ba zo, sükemhie di die ke, thedze kedzü pfhüpie, chüshülie di pie YouTubeko nu shülie sie, mia uko dieu mia neilietuo mu meyielietuo kecü a kethepfü nyi. Sümhie di thiedzü va puo Mokokchung nu keba ki sü rei, hieko mia se di puo, a office nu kehou ba Tenyimia. Hieko kerüchü di program puo la kehou ba ro, phichümia puo vor hieko pfhe rü, puo nunu ro la a ze kese di vor di hieko pfhe rünyü zi ba di sie. Ai, nieko die rünyü ketheko thor le, nieko die zivi thor le. Nieko tsa shi morei nieko die kezivi thor le sidi pu. Sümhie di kepethau sürho zorei thiedzü hadzü ki seminar puo nu pu zü. U Tenyimia, Israelmia rüvümia kro puo dze pu se. Süko sü puo ma nyi, mu süko se u ze u la mhachükelie mese. Sitsüla a kele ki ro, uko mha hau pete, uko chüliekevi keba ho, puo cha ba zo ho kecü sü leya. Thakie puo, A Nei Kezivi part 2 par ra tsü ki va puo, phe nu kho, phe nu mu 96 nu ze kekratho Leshüdanie. Khunhie puo kho tsünhie mia puo vor di, a leshüda hau pie tuo le, a Tenyidie phrüshi tuo mo le, derei puo gei rünie zivi thorte, a süla hanie hau khrütuo di sidi pu. Mha puo donu, mha do puo donunu, u dieu keyie morosuokecü, a sü leya. Sie kekrei puo, u nunyü kekrei puo ro, thiedzü va puo, Mokokchung nu kaba kite, sorry, teicie 1982 mese ki, phichümia pehümia puo vor di hienie kerüchü ba. Sidi ki, nieko dieu ha kedi kechü ki puo sede tuota mu di sü puoe, Ura Academy pu di. Sizüla a ro, kekramia missionary ba tsü ki dievü ho do sede pie hieko tsate. Sisü ro puo, sü nieko puotei kecha, nieko dieu pekru se tuote sü, sidi puoe. Sidi puo a nu kelie ki, süteiki ketso uko dieu chü se chü di sedelielie mo nhie kecü puo le. Derei uko Aomia die, Aomia kepuko ro mia tha tuo sie mia kemevi, mia kevi dze pu za mo. Derei Aomia puo kevi ba thor. Aomia mha puo mia tso mota, mia uko ki vi bate shie, sü pie uko mhodzü shülie di, ta sü hoya, kedumhie di sü cie batata, sü ki vilieta, sizü rhüya. Mu dieu zorei, uko ze kemedzülie di, uko pie, uko mhodzü nu shülie di, ta pie, ta uko mhodzü rieketuo dorhü nhie kecü puo leya. Sümhie di, tsiedo kinu paper nu par zü, Aomia die hau online nu rei, offline nu rei, tuition ngulie vi kecü paper nu ngu. Süla a thuo le, mia ta uko khuo tha zü haha, u mhodzü rie vo zhü nhie ha di a sü sü leya. Kekrei puo, a ro teicie 84 ki Kewhira, Mokokchung nu Kewhira vorte. Teicie kenie puo balie mo sie, a bu la Mokokchung nu cünu te. Süsie cütau di dodzülie, derei LPC chülie morosuo, Treasury Officer nu file parlie mota. Sizüla za se nhie a thuo zo Treasury Officer nu pa. Siro Aomiapfü puo Treasury Officer chü ba. Süla a süpfü ki uko ramia die nunu a lerlie vi mo idi pu se, siro puo a file puo hanu zhüte le sidi pu sü, ka, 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 uko die pu sü mu puo a neimia mha puo chüte, ka, ka, khia puo zha mu a file tha puo kie sü ru kehielie di Angamimia zü puo nei kuo la sate. Sidi, no Angamimia di ha di si u le di a si sü ru puo sign, a keba kinu sign chü di puo peon kelie, cie issue chü puo tsalie, sisü di ha shierei morosuo vorliecie sidi puoe. Uko die, kedipuo la hau pu ba shi, zü a sü ro, uko mha puo, uko thachü puo bakecü sü a pu sünyü te. Uko ro mia, uko die pu zü sie mia pu kekrü sie mia kretaya. Hau kekrü, mia kre suo, derei mia pethashü morosuo. Dieu pupie mia pethashülie. Dieu pupie mia pekie mota di, uko thuo die pu zo di mia kre bata ro sü kekrü sete ho. Uko cie zorei the die vor u tso zü, thedze pu vor u tso zü, taxi driverko ha, uko die si, u mhie khe sü bu bu, u chü temi kikecüko rei, uko kinunu share kecü nuonuo kekra di, uko die pu phre, derei thenu rei thepfu rei, uko khiekinu u die si mo nhie di die pu zü kemo kekra rei pu baya ya shi. Hauha kehoupuorei menuo se morosuo mu, u dieu pupie mia chü, rüchürie siliecie kecü a sü se di nuo ze kezashücie. Thakie puo, süsürei Mokokchung nu keba kite. Kewhira nu conductor mia kenie, mia puo chuti di vor di cüzhü mu, mia puo duty vor di cüzhü ki, Aomia rümiapfü puo puonie khie nu tuo. Sü mia se u die shi mhonhie di puo nie ka ka ka, no shierei vawa bu ze keduo la se si di, sidi unie die nu mha kekra pu cü mecie. Cü doya nu rüli zo ki thenyi süpfü süko rie ze u zo khrülie di, nie rei süta ma di tuo vor puo nie tsüshie u tuo u die mhie tuo di, süsie menga di vo puo ze keduo rei menga ta. Sümhie ba zo ho, uko cie suo zo kro puorei mia die nu pu ba sü, u dieu chüpie mia rüchü rie se mo, mia u mephra shi ba mo cie le, kecü süsü pie u kerilie morosuo kecü a sü nuo ki pushüya. Süsie uko Tenyidie nu, nieko kehoupuo shierei Tenyidie pukecü, nieko mha pete nu vi bate, kehou se nu rei, die kepu nu rei, nieko vi keyieliete. Derei uko cierei English nu die pu zo, uko thatsü nyi se ba. A hau la kepethau puo ze kese. Sidi kepethau, uko Tenyimia ha kedipuo la di English ha mia de mephrü mote mu. Sidi a kepethau ketso ze ki kepethau ro kidi thachüta mo di mu. Uko kekra die u die mo, kekra die pu kekrüshüya. Derei we pu kekrükeshü kechachie, u rheichie, pupie u kre u rei tuo ba la, uko Tenyidie zo mia mhodzü nu pu zo, uko zhie dzüte le, uko thachü ba le kecü süsü pu. Mu süsü ketho se meciete di a sü le baya. Siba ro süsie khunhie puo, a nuopfü puo, a ki pu di, a mi, uko u a vo mia donu kekra die pushü English pushü sie u ramiako u kre setaya le, sidi puoe, süsü, süki sü ba mo sü, sidi uko thachü hauha, huo kre, huo mele, huo thakecü hauha, uko kethelie morosuokecü, a sü se nuo ki pushü. Nuo kekra die vi se morosuo. Kekra die vilie mo liro, u Nagamia mechü mhodzü nu, pa nuo demia mhodzü nu, nuo kethepfü tsatatuo. Süla kekra die rei dodzü morosuo. Süsie Nagamese dodzü ba kenyü tsa Hindi shi pevi seliecie kecü süsü se di nuo ze kezashü. Sie thie Tenyimia rüpfhünuoko ki, u nunu kekrei puo se pushü keza nyü zü liro, nieko Tenyimia, Ura Kedemia rüpfhünuoko, nieko bu u ramia, u Angamimia, krüta kemeyie kro puo dze shi pesüshü nyü. Süla a uko mia kro puo za chie shütuo. U Angamimia, Nagamia movement, Nagamia kerüvükecü hau liro, haki nu sede ho, uko kehia nu sede, mu uko thuo sede shü, sede pie mia tsüshü, sükemhie di teisakhrie khenyü puo za pu ba zo mia, themia hau ro, puo kethepfu nyi thor shie, kekra die vi thor shie, süsie, puo liro, tsali vi mu puo rhei zi vi thor kecü puo ze mia kro süsü dze puya. Themia hau Simon Commission, teicie 929 cie Simon Commission, hau London nu commission hau vor ki puo thuo le di commission hau mhodzü nunu uko Nagamia mezhü pu. Süla themia hau rei uko puo dze shi ba zhü. Rüzhükhrie seko se hau ro, uko memorandum thupie Simon Commission tsüzhü draft shüshü di puya. Leshü kropuo nu hako thushü tuoya. Hako ha leshüko nu tuo za nieko hako phrücie. Kediu kemhie di mhale pie ha thede chülie di thedze leshü hako thushü shi kecü u ngo zo. Süsie A. Z. Phizo hau ro u Nagamia u Nagamia rüvü krüta kerie kemeyietho puo. Hau we, ei, uko mia khro ba lho le, ikecü se di, themia hau mhatsa kenie se, chülie, puo kele chülie nuonuo di khawa nhie zo puo so leya. A zemia puo thiedzü pu zü, uko Nagamia sü Bhutan status se uko tsülie, derei uko sü pie meta le, sizü puo pe, sü ketholie vi. Süsie uko krüta hau A Z Phizo-e, vo kijü nu, kijü UNO nunu themia pfhüpie ketsepie uko Nagaland nu sü, kehira Nagamia peace accord se vor, hau tsülu mo. Uko thor, kekuotho puo chüshü zo. Süla hau teiki thedze shikecü Reverend Scott puoe, hei, nieko Nagamia nuo thuo, nuo selie zo puo kere nyi le. Süla a Indiamia sorkari ki nuo chapie kijüu nuo chatuo. Di kijüu nuo se kijüu thuo nuo meza se shie di nuo thuo nuo selie süta ro, thezo nu Indiamia ki nuo kedi chapie nuo tsütuo kecü sü pu shi. Kedipuoko tso ketho shi shi mo, derei sizü puoe dze putuoya. Hau sizü puo chülietuo zü sie kiderei uko la kevi puo shikecü süsü le di u ro tuoya. Süsie Visar hau themia hau rüzha khamia puo. Themia hau do kevi la, huoti za, pie uko Nagaland, uko Dimapur nu sülaliekecü süsü. Huoti za sü penyü la pie uko nu. Thiedzü, we si tuo mu ngu tuo zü puo liro, Sibsagar District, Upper Boundary liro khor di dzü rükhie phi zhie kerü rütsü kerietho sü nu Sibsagar District, Upper Assam Boundary sidi thu ba. Va puo kecie sü dula kelhote. Derei Survey of India la vor thechü sü tuo nunu chü la, tsiedo liro cha chü kemeyakecü donu hakemhie zü kro puo, uko biate, süsie chü la mote. Kedipuo mhie di u Nagamia rümele hauha, u Tenyimia mele kerietho chü ro, kitsu puo tsa puo nunu mia yie tse kekreimia puo bu vor Chief Minister chü kerietho ta shi zü, a la zü zü we hau lelie mo se. Nu puotsa rei lelieya mo. Derei le vo zü ki uko Tenyimia krütako, Tenyimiako ha, mhakro puo nu kenou nie zatakecü, periepie mia tsükecü, sikecü, nyiwataya nhiekecü, a sü, a thuo a geinu sü le baya. Tsiedo ro krotho kratho rei, kevi rei, kesuo rei, sorkari kedi rei, kemo tsa di rei, krotho kratho rei mu krothoko pete, yie tse kekreiko thuo tsü phrüchü, krüta chü phre tuote. Uko Tenyimiako mia donu parkecü süsü petsa sete. Sitsü la kedipuo la shi derei uko thachü ba sete ho kecü süsü pu. Mu mha u thachü hau nu pu lashü nyü zü puo liro, mia ramia, mia krütamia ya pietaya. Themia sü si ze, themia sü si zü puo ze di sü, u le, derei puo siya le. U derei puo themia khriethor le, mechü khriethor le. Sidi kesuo kha di keviu se par puo ya cilieya. Uko Tenyimia ro, mia puo vi se bate, puo tsü mha kevi se puo chüte, derei sü se la phi di puo dze kesuo puo pie sü kenhe ciaya. Sitsü la tsü uko thachü kezha puo ba ho kecü a süsü leya. Die mu die, mu ketho nu ro, mhanu thie uko krüta Doctor Neiphiu tuo zü puo krüta nu lata tuo puo chüte mezhie, di puo tei sie lata tuo puo chü sie, uko Tenyimia ha teicie kekra mia krüta kho nu lhoutuo mecie kecü a sü leya ho. Mu sizü la uko chüliekevi die u krütamia khrielie morosuo kecü nieko bu süsü le pe, leshü zü. Thiedzü uko leshüki, uko ra ba zü ki mha kevi kekra sü, uko kerie tie chü mia mhodzü rie tuo derei, ciliro, uko quality education hau nu thachü sete. Kepethamia puo, u ki pu zü, u Tenyimia sü kerüka pepa tsü bu rieta le. Sidi quality education hauha se la par di tsü valiwaya le kecü sü we. Leshüki nu thechü ketso cü, thechü ngulie vi le, sisü ro, kedi ki tata, thekhrü metsü kedi ki pata, teicie puo nu kimhie vota di tsü ketso kela kerü vo di, hieko vo di kerüchüwa di vor tuo sisü di la vor motaya shi. Derei yie tse kekreiko ro, leshüki kevi pfü cü di, thechü ba ho sisü sie rükrie admission chüwa, mia nuonuo kecha pfhü sa di mia latayakecü süsü puoe. Uko leshü mhasi nu mia siata zhie mo ki shi kecü süsü le, tsiedo liro uko leshüki keviko nu uko nuonuoko za parya mote. Topperko ro newspaper nu mia 20 mia 15 sü hadzü za ki matric par mu matric mu PU par zü ki sü teisonhie khre mia leshüki viko nu 97, 97, 98 ngukelieko, 90 ngukelieko mia süko pete za khashü di chüwe. Uko ro tsü leshü kevi nunu leshü kephrünuomia parlie mo batakecü a sü leya. Leshü kephrünuomia hako ha pete mo, derei hako huomia, khunhie morei khunhie, mia puo morei mia kenie, ha base puo nu mo base nu tuo, IAS vortuo, IPS vortuo, EAC chütuo, NPS chütuo, doctor, engineer chütuo. Uko süko nu mia siatalie vi, teicie huoyo sie mia siatalie vi. Süla thie nuo za tuo mo ki shi, derei u rüpfhünuoko hau rei le kemeya sü rei vi di nhie kecü a sü se di uko nuo ki nuo ze kezashü ho. Thiedzü u krütamia puo pu zü uko krüta peselie shi mote le, mu uko krüta mia siata zhie le, uko themia mia siata zhie le kecü süsü pu di uko thachü kekra ba, thachü süko donu puo ro, uko kediu mhie di Israelmia yie shi, za hayo ha a nu seya mu a yo a ta kuyo sa pushü nyüte. Mia seyie kekreimia, yie tse kekreiko zücü, uko de thakie batuo zü sie, puo cha batuo zü sie, mia uko mhodzü se mhachü, thiedzütho mia cha pfhütuo zo. Tsie Tenyimia, tsie Nagamia, tsie kijüu rüvü rübieu züte, mia cha, uko ki pu di mia cha pfhü ci se balie vi, uko rei uko cha huo pfhü ba zo morosuotuo. Uko die ho, te Israelmia yie kecü ho, cha zasi kro bakecü a sü leya. Sicü la dieu geinu, therietho ro dieu geinu pushütuo. Uko tsiedo kinu parzhü mia kra Israelmia yie jüketako ba shikecü pu di thedze pu phie. Derei uko Tenyidie hau le, Tenyimia dieu nu leshütuo ro, Tenyidie hau ro Tibeto-Burmans group nu ba mo kezhü süsü puoe. Tibeto-Burmans nu group ba zoko ro five mu feast kezashü siya shie, sikecü puoe. Süla die haki nu thakie pushütuo liro, Aomia die nu die kere, die kenie ba, puo die kere nu liro, khuo se a nga shiya, sie pengou se penga shilaya. Die kerü nu liro a ngo ro khuo te, penga ro pengou ro pengou te. Mia krümia die rei sümhie, nga menga, khuo mu pengou sü nga sü khuo te, menga ro pengou te. Sümhie di mia die sünie Tibeto-Burmans group nu le te. Derei Tenyidie nu ro uko pengou, pengou sü pengou te, sie khuo sü keza sü motuo te. Süla hau Americamia linguistic pfü puoe pukecü hau rei kepethau sürho kinu silie. Süsie uko sports kenekecü hauha, uko rüzhü kemeyiethou. Mia kekreimia rüzhü mo, yie tse kekreiko rüzhü mo, uko Tenyimiako rübei hau rüzhüya. Hauha vo Mongoliamia rüzhü ze mhapuorei kekrei mo shie. Sü u cha pfhülie voliekevi puo cha puo te. Thiedzütho sünu uko rünako nu theva chünyi di khepru, khetse, kheva kecü hakoha, keciepie kecü hakoha ba phreya. Hako pete Olympic rüzhü, Olympic rüzhü hakoha Greekmia rüzhü kewe kro puo. Lekemezhüshütuo zü shie mia ramia thiedzü nu pulie kenjü tsiedo rei rüzhü hako rüzhü mo. Mia rüzhüko liro football vütuo, volleyball vütuo, badminton vütuo, sikecü sie rüzhü hako puorei seler mu rüzhü rei nyüya mo. Sizüla uko dze hauha mhapuo kemeyie puo ba le kecü sü se, a se di nuo chieshüya. Sie tekhu kechü, hayo ha rei, uko Tenyimiako tekhu chüshü phre. Mia ramiako cie ketso rei tekhu chüshümia. Va puo, u Nagamia armyko vo China nu rünie kese do dzü vo zü ki chüshü khutho teiki puo ta mecie. Chinakoe uko bu co nuoko thuo nuo donu tekhu chüshü sidi pushie. Sitse uko Tenyiko ro ho chü di tekhu nuopie se ciwa. Nagamia kekreiko chülie shi mota shie, sizü die sizü puya. Sizüla hakoha uko thuo uko cha pfhü tha rei vi nhie kecü a süsü ze di nuo chieshüzhie ho. Tsiedo kinu Nagaland Post nu ngu zü, Nagaland mu Japan connection, sizü dze kropuo leshü nu thu se par. Hauha kiketso zü shi a purpose rei vo la mote. Derei sü dze pu vo zü ki nieko dze thedze puo kerüchüshü nyü bitatuo liro. Thiedzü Meriemia puo, u Nagamia nhicumia kro puo süta ze Japan nu vota shie izü dze pute. Hau pemo die puo zo mecie, dze puo mecie kecü letuoya. Siro cu ciedera Khietso zü phichümia puo, Tsüdemia phichümia puo pu zü, puo khriesatho ki Japanmia vor, mu Japanmia terhü chü vor zü nu Meriemia ketso vor zo shie, sü ketho. Uko Meriemia kira ba, Meriemia kira puo, kiramia zhü sü uko ketso vor shie. Süla hau rei thedze ketho ta meciete, di puo leya ho. Süla uko hau rei le kemesi chüzhü. Mia bu u dze pfhü la pie, mia dze chü latatuo bu kishi, zü puo rei le di u nou metsa ba. Tsie kijü ro rüvü rübie wate. Uko Tenyimia ki ha kiko ro mhapuorei uko la kemichie vor mo. La uko kejüyo se ba. Derei kijü thechü kekramia merie phi bate. Sizüla uko rei merie ba zhü. Kechü rei thepe thesa rei vor de vi, terhü kechü rei vor uko tsolie vi. Kekreilamonyü uko Tenyimia teibu haki ha terhü phi pra puo, a sü leya. Uko liro terhü chümia ra vo zü rei ba u dzeko dze nyi. Kijü rükenieu mhodzü ki uko vo Abormia ze terhü chü, kekramia lie chü di. Sie kucie rhüu rei vo terhü chü. Kijü rükerieu nu uko France vo terhü chü, sü Nagamia pete tuo zo. Süsie kijü rükenieu vor zü teiki uko ra haki se kere tho chü. Terhü hau nu semia kijü nu cü mo, Lothamia kijü nu vo mo, Aomia kijü nu vo mo, derei terhü haki nu chü di la pesiete. Sizüla uko ro terhü phi pra puo nu ba nhie kecü süsü leya. Sizüla uko hahou nu rei mha huo lepie u nou metsa ba zhü, mu ketsa pu ba zhü kecü a sü leya. U Tenyimia thachü kro puo ba, mu tsie a kengu, a thuo a kele nu züwe, Tenyimia ha kethezie, kethera, mu kezivi kecü hau se, uko zo sü ler sü di mha kekra nu lhou kekra bate nhie zü puo süsü leya. Sizüla hauha, hakoha rei le pesüshü morosuo. Nieko tsiedo Hieko puotsa chükecüko, hieko kenei za shi chüpie hieko ketsü la, a hieko pete za nu nieko u rüpfhünuoko kepezie se nieko ze ki pushüya. Nie kehoupuorei u thachü hau si ba di, uko a keleu liro, uko thachü hau pfhüpie, we kitsuo puo nu thachüta mo ha, kita mo ha zü sü silie di, süko khawa mu, ta süko mhodzülieketuo, pfhü morosuo nhie kecü, a kele kezhatho sü se di nieko ki pushüya. Nie kehoupuorei, nie terüshü di kepfhenyü keshüko la, nieko pete pezie. Kepethau n pezie, n mhasi kesuo tsüko se vor di hieko krotho shierei tarhokeshü la n pezie kecü pushüya we. Tsie teiu nu liro kethezie die, eno Kenyilel Kevinrote puo tsie Ura Academy Rüpfhünuo krotho nu treasurer chü ba mu tsie puo tei khapie puo tsüshüya. Therietho nu kethezie mu thetse theru se Kepenuopfü tsüshüya we. Uko puotei kevi hau ngulie di, uko mia puopuo kecü kela se vor di, uko mhatho chie nu khrükhrie di kehoukele la, Kepenuopfü kepezie pu sashüya. Tenyidie Pederüchü va 56, uko diemvü, uko cabu medzi di, u die cha kedze pemvü di, Ura Academy Rüpfhünuo kesekeshü kehou cheu nu vorkelie pete kepezie pushü we therie nu. U krütamiako, u kepethamiapfüko, siro u rüpfhünuomia pete vorkelie pete sünu, uko kethezie kropuo se, mia kropuo ki pushü nyüte. Therieu nu uko kehou keseu, Dr. Renguso Khotsu, President Ura Academy Rüpfhünuo, puo share di kehouko se pevi sekeshü la puo kepezie pushü. Süsie, uko vor di ketho die kephrü mu kecha chükeshüu, kepethau Pastor Eno Mudoho Kezo, Pastor Chakhesang Christian Revival Church, Upper PWD, Kohima, puo kemerei donu zorei vor uko la chakeshü mu uko la tarhokeshüko la puo pezie. Siro uko diekepu puou kepethau Eno Kenyilesa Neikha, General Secretary, Angami Public Organization, puo vor di mhaca kekra Ura Academy Rüpfhünuoko chieshü mu puo kelekevi kekra se uko ze kezashü puo kemerei donu zo shierei, puo pfhükevo teiki puo nei shie di hieko die melewa mo di vor di uko thie puotei hau seshü mu uko mha kekra se uko chiekeshü la puo kepezie. Sümonu rei puoe Ura Academy Rüpfhünuoko chielakeshü mu puo cidi rükanie 50 khapie se uko bu hau se di Tenyidie la nu, Tenyidie chü kemeyie mu vo di Tenyidie si kemorako zhapu chüshü mu uko bu silieketuo la nu puoe rükanie 50 hau rei khapie se uko Ura Academy Rüpfhünuoko tsükeshü sü chüwe, süla kepethau n pezie we. Süsie nu u tsepfümia chükeshü Eno Medo Keyie mu puo zeko, uko rüna kho di Ura mi ra nu ker mu uko ker di u tsepfümia chü pevi se pese uko kehou hau va peleshü mu uko bu uko neikelie la kepezie se kepethau Medo Keyie mu puo kezeko pesishüya we. Süsie nu uko diepu keshü kenieu kepethau Neisevituo Sorhe puo vor di thedze themia mu u Tenyimia, u Angamimia, u themia se morokesuo morei si ba morokesuo, uko mha kevi chü kevorko themia kemeyiemiako süko dze pupie se kekhro lapie uko tarhokeshü la kepethau n pezie we. Süsie uko thie puotei hau nu bahurei diepu nya sekeshüko, puo thedze these kethumiako siro merhei la merei keshüko, nieko Ura Academy Rüpfhünuo kizate nu nieko pezie ho sü se nieko pesoshüya. Thela nu uko Ura Academy Rüpfhünuo kehouchie, kesekeshü kehouchie hau nu, nie tei nie zha khrie mo zo di vor di, uko program mhathochie hau rhu di vor di, vor hieko he pelekeshü mu vor di uko program hau puo bakelie la, pete mia puopuo pu silie mota pete pezie ho, siro mhaca kekrei zo nu vor di uko mhathochie hau chü peba khrükhriekelie la, nie pete pezie ho sü se pushüya. Nko tsie kehou hau la liro puo thela nu ker thate. Mu kehou hau tsilie liro, khujo tei batuo, süsie thehie sie kehou liro keba puo nunu vo keba se doki kehou latuo. Hau nu medzi voketuoko a va puo phrüpie kepesishütuo. Kehou kese Dr. Dzietsünuo Meyase, Vice President, Ura Academy Rüpfhünuo. Puotei kese Enoli, puo liro Enoli Neithonuo R Sothu, President, Angami Women Organization, puo pushüketuo cau liro Tenyimia pfhemenei kese thau. Süsie kenieu liro Eno Mego Mechülho, Ura Academy, puo pushüketuo cau liro u tsiepfumia ü. Süsie se liro Dr. Khrüvolü Kehio, Assistant Professor, Nagaland University, puo pushüketuo cau liro leshüki nu Tenyidie kese nunyü. Sie diekepu dieu liro Eno Vimedo Kehio, Assistant Professor, Kohima Science College, puo pushüketuo cau liro u tsiepfumia kelhou rhei mu pfhenei zasi. Isidi hamhie di program chüpie ba süla kehoupuorei, kehou hau tsita zo rei le ba di lata mo di, kehou kenieu nu rei kehou se tsiu kecü kekrei nu rei kekrotho kelie chücie kecü se nieko pete keshüzie. Nko mhathoko chü kerliete mu, thela nu nko kecü kekreiko rei se voketuo la mu kethezie khakeshü kecha puo a, nko pete za nu a kecha puo chülie, isidi nko puo thela chükelie chülietuo. A kecha chülietuo. Kekhrie Niepuu, n pezie mu za tsethor we, no n thuo hieko n puo ca kela setuo, hieko gor kesetuo di hieko ze la vor di hieko bu bavüdo hau shierei tso lalie, hieko bu hieko nunuoko se kepulie. Tsiu mhasi kesuo cüko shierei rünyü kelieko la n pezie we Niepuu, no n thuo japie cüko mho shüshücie. Hieko rünyü keliemia bu shierei puotou se di lhoushü, mu hie krotho la, hie dieu la viketuo, hieko bu hieko mhatho chüshükecüu chü lashülieketuo la hieko mia puo kecü hüshücie. Kethezie khapie n tsüshüya, mhatho chü kevorko nu shierei n nei kemo, n medo kemo, n bu lielie shü kemo sikecü chata ro hieko kejo vashücie. Hieko tuo la paketa mhodzü no hieko kejo vashü di hieko bu n medo kemhie di lhoukelie chücie. A Niepuu, hieko kehou tsiliete, haidi la pa di kecü kekreiko shierei se votuo, no n thuo süko nu shierei hieko se tuolie, no n thuo japie kecü kekreiko mho shüshü sidi hieko bu süko chü mekreikelie geinu hieko chü, hieko mo, hieko ruopfü, hieko mhasiko shierei chü pekra salie mu chü penyi salieketuo la no n thuo japie süko mho shüshücie. Hieko haidi kekho la paketa mhodzü pete khapie n peleshü di kelakelie Jisu za nu cha we. Amen. Mia kehoupuorei tuota mo di kecü kekreiko selie mu keze kepekro lashücie kecü pete ki chashüzie ho.